Милаҭла саурысуп, аха доуҳала саԥсилоуп. Абас иҳәон Иури Воронов. Есышықәса иара даныршьыз амш азы ибаҟахьы имҩахыҵуеит Аԥсны анапхгара, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Аҵарауаҩ ибаҟа аҿаԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵоит, дыргәаладыршәоит иара хаҭала дыздыруаз, аҵарауаа иҟарҵоит ажәахәқәа, ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьоит. Иара иԥсадгьыл Аԥсны лымкаала бзиа ибон, иусумҭақәа реиҳарак зызкыз ажәытәтәи аҭоурых аҭҵаара акәын. Ԥсабарала абаҩхатәра ҷыда змаз, хшыҩла адунеи ҵарауаа дуқәа ирхыԥхьаӡалаз археолог иааиԥмырҟьаӡакәа аҭҵаарадырра инапы алакын. Сегодня мы вспоминаем великого абхазского сына Юрия Николаевича Воронова. Он прошёл трудный и славный путь. Его путь тяжело не оценить в становлении нашей страны, в становлении современного абхазского государства. Он был не только политический деятель, он также был и учёным, который был признан международным сообществом. В этот день мне, конечно же, хочется пожелать его семье долгих лет, здоровья. А Юрий Николаевич всегда останется в наших сердцах добрым, светлым человеком, который сделал очень многое для того, чтобы мы сегодня были самостоятельными и наше государство развивалось. Аиҳараӡак аҵарауаҩ иусумҭақәеи иҭҵаарақәеи ирныԥшуа аԥсуаа ижәытәӡатәиу милаҭк аҳасабала ишыҟоу ауп. Аԥсны ахи аҵыхәеи ишуԥыло зқьышықәсақәа ирықәлоу аҭоурыхтә ҭыԥқәа, уи зырҵабыргуа абаақәа шыҟоу иахьагьы. Иури Воронов иоуп раԥхьаӡа изылшаз 160 километра иҟоу Кьылашәыртәи аҭӡы иакәшан абара, анаҩс уи еиҭаҳәаны Ахсаалаҿы иазырбазгьы иара иоуп. Иԥсҭазаара алҵрагьы акырӡа аҵанакуеит, избанзар ихы нақәҵан дымԥсӡеит, Аԥсны зыхьчоз, Аԥсны аиҳабыра ирывагылаз, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаҭыр пату ақәызҵоз иакәны наунагӡа даанхоит ҳаԥсуа жәлар зегьы рҿы, иагьа абиԥара царгьы. Есышықәса даниз, данҭахаз амш ашкол хәыҷқәа, аҵарауаа, аиҳабыра рызынтәык зегь ҳаҭырла ихьӡ иахаҵгылоит, ихырхәоит ибаҟа аԥхьа, инышәынҭраҿы. Иахьагьы убас еиԥш имҩахыҵыз роуп зегьы. Уи азын Иури Николаи-иԥа Воронов дыззымдыруа Аԥсны ахәыҷы ашкол иҭоу инаиркны, аиҳабыра ҳаҭыр патула изыҟоу зегьы арҭ амшқәа ҩба бжьарыжьӡом. Иури Николаи-иԥа Воронов иҵакы даара иҳаракуп. Уи аҵарауаҩ, раԥхьа иргыланы дҵарауаҩын. Аԥсуа ҭҵаара институт аҿы аус иуан. Аус иуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аха абас аилаҩысрақәа ианалага, асовет ҳәынҭқарра аилаҳарахь ианха, ҳҳәынҭқарра ашәарҭара ианҭагыла, иара аполитик иаҳасабала Аԥсны аҳәынҭқарра, Аԥсны ахьыԥшымра иазықәԥоз дрывагылеит. Уи даара иҵакы ҳаракуп. Даара иануаҩдаз аамҭақәа рзы, ажәа ахьӡ аартны аҳәара аныцәгьаз, иара иажәақәа рыла, иара иусумҭақәа рыла ҳара ҳҭоурых ӡыригон. Абри азоуп иара иԥсҭазаарагьы абас изкьаҿха. Аԥсны аҳәынҭқарра аҿы ашьақәыргылараҿы иара илагала даара ирацәоуп, избан акәзар, аибашьра ахаангьы иара адҵа ӷәӷәақәа мҩаԥигон, адҵа хьанҭақәа мҩаԥигон, Аԥсны анҭыҵгьы Владислав Григори-иԥа Арӡынба дивагыланы Урыстәылагьы Москваҟа уахь, нас, еиуеиԥшым аусқәа амҩаԥгара азыҳәа, аибашьра афронт акоуп, аха уи ашьҭахьгьы даара аусқәа еиҿкаатәуп, убри азыҳәа адҵақәа иҭаны Москваҟа дишьҭлон, убра ихьӡи аусқәа еиҿикаауан Аԥсны иахәаша аганахьала. Иури Николаи-иԥа иҭижьхьан хыԥхьаӡара рацәала ашәҟәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп еицырдыруа «Белая книга Абхазии». Дравторуп 500 иреиҳаны анаукатә кьыԥхьымҭақәа. Урҭ рахьтә 30 монографиақәоуп. Аҟәатәи амҩадуқәа руаки ахԥатәи абжьаратә школи аҵарауаҩ аполитик Иури Воронов ихьӡ ахуп. Иара ихҵоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Иури Воронов иҭҵаарадырратә усумҭақәа рхы иадырхәоит астудентцәа реиԥш еицырдыруа археологцәагьы. Иара иҟамзаара Аԥсны анаукеи аполитикеи рзы ицәыӡ дууп. Гәында Шьоуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.